be say na only the guy shop dem for dey buy things. Dem no dey reach your shop at all. Take on Sunday when be say nobody dey open shop, go your shop, load this thing for your shop. Once, only once, no, your problem is solved. Trust me, na me do am. Olólùfẹ́ mi, want you to know that I am ready. Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. What? What? Come on.